la fenêtre où je me tiens, un monde s'étend à perte de vue. Court de souffle, à bout de course, à perte de temps qui nous semble toujours trop court. À toutes ces couleurs, porteuses de rêves et de larmes assassines, les formes s'étendent et s'épandent pour ne faire qu'un parfois. Souvenir de moments offre rappel de cette hâte où je me perds en haute voltige et à tour d'aile. Lueur clandestine où à la fenêtre un jour je me trouvais, observant sans trop y croire, pensée convenue et évasive. Une silhouette furtive, une ombre sans noirceur, mémoire sans appel, d'une femme qui un jour fut mienne, ou illusion d'une étreinte en auréole, douce morsure aux promesses charnelles, ou âpre plaisir aux douleurs latentes, désir gitan aux affres de la mer, éternelle image en héritage larmoyant. De cette fenêtre, je m'interdis le désir de hurler ma hantise de souffrance à venir à cette gifle du temps qui me fait à coup sûr me tapir en jachère à l'abri des regards. Je témoigne de la scène aux brillances et chaleurs font de la nuit une maîtresse en amour qui, à défaut d'un matin sans espoir, habille le crépuscule de ses plus beaux atours et de ses plus grands parfums pour qu'à toujours en bombe l'air d'un profond soupir la dérive de deux êtres livrés sans pudeur. Et que peigne la grève de lumière du jour, portée par une vague sans égard au regret, sans remords, sans offrande à la satire de l'aube, devenue que bien pâle grisaille d'une nuit sans filet. Et de la fenêtre où je me perche, pleutre voyeur, déserteur sans cause et sans patrie aucune, jamais ne tarit cette source de chagrin sans nom, profond calice d'être devenu graal de rêve haletant. Car de n'avoir su que dire, d'avoir laissé s'évanouir sans caresse dernière, sans rivage affectif, je me fais une fresque martyre, avide d'ornements, d'histoire aux mots vides, que je préfère sans nom. Et je regarde à tout hasard, espoir de ravivre, ne serait-ce que pour un instant, ces éclats de rire et ces lumières festives, que me font revoir et ô combien repentir ces froideurs de cœur, où je m'imagine, à cette fenêtre qui n'en est plus une, que l'hiver qui m'habite puisse prendre parure candide et que puisse en éclore nature de mardi gras.